Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Woi, Bray, ayo kita balik lagi ke kampung yang kemarin kita dapat ayam. Ah, males gue megang ayam. Kemarin aja gue diberakin lagi di jalan. Yailah, tibang kena teh ayam, emang sakit apa? Ya udah, lu aja yang megang. Gua agak mau pokoknya. Lah, songong banget lu sama gue yang senior. Lah, suka-suka gua. Terus mau lu apa? Bacot. Lah, ayo duel. Baba lu botak limis. Baba lu gendut kayak melon. Baba lu kumisnya tajam kayak benang gelasan. Lah, baba lu jempolnya gede-gede banget. Lah, bocah songong bener dah. Baba lu kagak punya pusar. Lah, baba lu pilah gede-gede bener. Stop, stop. Apa-apaan sih lu? Bapak lu kan sama bapaknya dia sama-sama bapak-bapak. Maksudnya bapak lu kan sama. Lu kan adik abang. Abisnya songong bener punya adik durhaka sama abang. Udah ayo kita beraksi lagi. Kalau kemarin malam nongol tuh gangster, kagak gua kasih ampun lah. Gua gigit pinggangnya sampai otek. Yaelah, lu kan ngomong doang gede dan kayak pala lu. Buset, sembarangan lu. Kalau ini mah beneran gua lay. Kesel banget gua, ayam gua habis diembat semua. Yaelah, tibang ayam 2 biji sampai segitunya lu. Lebay lu Den. Iya, ayamnya 2 biji. Lah, telurnya 10 biji. Bisa kagak jadi kalau mangnya kagak ada medet. Ya juga ya. Tapi bisa netes Den kalau lu yang remin tuh telur. Wah kakak. Ya ilah, lu mah bercanda mulu, bukannya bantuin gua mikir. Ini gimana caranya nangkep tuh gangster? Yelah, ntar juga ketangkap sendiri Den. Lah, siapa yang nangkep kalau kagak ditangkep? Iya ya. Ya udah ayo ah, kita keliling, siapa tahu ada gangsternya. Oke, Monlay. Woi, Bray, ini ngomong-ngomong kita berempat doang. Si Paki sama si Namung kagak keluar dia ya? Kagak, dia lagi di strap sama mamanya, kagak boleh keluar, takut ada gangster katanya. Padahal kan anaknya yang gangster ya. Bisa aja lu, bubuk toprak. Ngomong-ngomong, lu megang duit itu. Mulut gua asem banget ini, belum kena asap rokok. Duit boleh mana gua? Kan kita ada abang. Lu gak punya duit, ya gua juga gak punya duit. Ya bapak kita kan sama. Iya juga ya. Lu ngapa jadi dongo banget sih? Kita kan geng motor. Kalau nggak punya duit, ya tinggal malakin aja kita. Iya ya, gue lupa kalau kita geng motor. Udah, kita tungguin di sini aja. Ntar juga banyak orang yang pulang kerja dari Cikarang. Tinggal kita jegat dah, kita ambil duit sama HP-nya. Lah siap. Nah, ada mangsa nih berdua. Siap-siap, lu pasang muka jelek. Pasang muka serem. Muka gua kan emang udah serem. Pokoknya kalau ketemu tuh gangster, habis gue samber pakai petir kali 500 biar gosong sekalian. Emang lu berani, Ing? Buset ya, lu meragukan gua, Up. Jangan panggil gue Toing kalau mau bocah ledok takut. Percuma gua mandi air keras mulu tiap hari kalau masih takut aja sama gangster. Ini baru Toing yang gua kenal. Beruntung banget tuh gangster kagak ketemu gua. Kalau ketemu habis tuh bocah. Bang, serahin duit atau nyawa lu melayang-layang kayak layangan. Ing, ini gangsternya, Ing. Slow aja, Uk. Jangan panik, Uk. Buruan serahin duit lu. Geng, sekarang begini dia. Kalau lu mau duit, lu langkain dulu mayat teman gue nih. Lah, ngapa jadi mayat gua, Ing? Tenang, Uk. Itu pancingan doang biar dia takut. Udah ajar, Ing. Tadi katanya lu mau sambar petir kali 500 tuh gangster. Masalahnya gua agak punya duit buat depo. Kalau nggak depo, nggak keluar petir kali 500, Uk. Loh, ada duit cepet itu, gue pinjem dulu buat depo. Buset, ngapa jadi minjem duit? Gue aja nggak punya duit. Ya adalah. Ya udah kalau gitu biar gue habisin pakai tangan gue sendiri nih, gangster. Gangster, lu berani sama gue emang? Belum tahu lu sama gue. Mau lu anak jin kek, anak setan kek, mau anak pejabat sekalian, gue agak takut. Buset, kenalin nih gue Toing, si Raja Rungkad. Mau lu gue bikin rungkad seumur hidup lu? Banyak bacot lu. Sini serahin duit lu. Kalau enggak, gue bikin 25 bagian loh. Buset, gak takut dia, Ing. Tenang, Uk, dan tegang. Nih, lu liatin jurus gua. Jurus Zeus menahan ee. Buset dia Toing, malah kabur. Ya, bagaimana nih gua ya? Ayo lo, mau kemana lo? Ampun bang, saya orang miskin bang. Rumah saya aja dari kayu bang. Serahin duit lo sini. Saya nggak punya duit bang. Saya aja belum makan seminggu. Keluarin dah barang berharga lo cepetan. Nggak ada bang, yang ada cuma keperjakan saya doang bang, yang berharga. Buset dah, lu hidup ngapa susah amat sih? Mendingan nggak usah hidup lo, kalau nggak punya apa-apa. Kalau gitu, ginjal lo aja sini gue jual. Saya nggak punya ginjal bang, udah saya jual buat depo ginjal saya. Paru-paru, jantung udah nggak ada bang. Lah, terus lu hidup pakai apaan? Pakai belas kasihan tetangga bang. Kadang-kadang hidup pakai kata-kata motivasi doang. Bener-bener nggak ada gunanya lu dah. Kalau gitu, baju sama celana lu gue jual dah. Cuma itu yang bisa dijual. Jangan bang, ini baju tetangga saya bang. Jangan diambil bang. Banyak bacot lu. Buset, kenapa lu Ing? Ngos-ngosan begitu? Kayak dikejar-kejar utang lu. Jangan-jangan dia dikejar gangster lagi. Kagak mang, gue lagi olahraga malam aja nih. Biar badan gue sehat, kuat dan bertenaga. Biar kuat lawan aki-aki Zeus. Buset, ngelakon aja lu olahraga malam-malam. Gua kira dikejar-kejar gangster lu. Kalau dikejar gangster ngapain gue lari? Mendingan gue lawan tuh gangster. Emang lu berani sama gangster Ing? Yalah baru gangster, genderuwo aja gue lawan. Percuma gue dilahirkan sebagai laki-laki kalau sama gangster takut. Ing, omongan lu tinggi banget kayak wakil rakyat. Udah, gue balik dulu mang, mau tidur. Iyalah, baru jam berapa? Norak banget lu. Begadang lah, sini kita jaga gangster. Gue nggak boleh begadang dulu mang, kata dokter. Lagu-laguan pakai kata dokter. Berak aja masih di plastik lu. Segala ngomong kata dokter. Udah sono, merah dulu. Gak guna juga lu di sini Ing. Kagak ada duit ah. Emang lu punya duit Lai? Kagak Den. Kalau gitu lu nggak berguna juga di sini Lai. Emang lu punya duit Den? Lah kagak. Buset, berarti kita semua nggak berguna di sini ya? Wah kagak. Kalau dipikir ya juga ya. Lah, lu ngapain malam-malam kelanjang begitu? Kayak tuyul udah berumur lu. Bilang aja tuyul tua Den, pakai segala tuyul udah berumur lagi. Biar gaul Lai. Gaul-gaul pala lu gundul. Anu mang, gue lagi nyari angin ini mang. Buset, angin dicari. Duit cari Uk, biar kagak kelaparan lo. Uk, angin dicari. Gua aja kagak mau masuk angin. Lu lagi nyari-nyari angin. Sekalian nyari tante-tante mang. Kali aja ada tante yang nafsu sama keseksian tubuh gua. Tubuh lu mah bukan seksi, tapi buluk. Jangan lihat luarnya mang, tapi lihat dalamnya. Besar, kekar, dan perkasa. Wah, kakak. Punya lu sama kelingking gua aja masih gedean kelingking gua. Kakak. Ngomong-ngomong, lu nggak gangster kagak? Kagak mang. Kalau gua ngit mah, udah gua habisin pakai tangan gua sendiri tuh gangster. Lu kan tahu gua kalau marah makan jantung orang. Buset dah, omongan lu tinggi banget, kayak janji-janji pemimpin. Udah emang, gua mau balik dulu, mau mandi. Sono merah lu. Aneh banget ya Lai. Aneh apa Den? Muka lu aneh kayak alien. Kakak. Buset dah, muka lu tuh kayak bool ayam. Buset dah, ada suara Lai. Suara apaan Den? Buset, kagak mau busuk tuh bol. Kakak. Makan tuh bom Hiroshima Nagasaki. Lama-lama gua gantung lu. Mau dong digantung. Kakak. Buset dah, bocah kagak kira-kira ya naik motor malam-malam. Sambar geledek bener dah. Kayaknya gangster itu Lai. Noh, lu lihat masa malam-malam naik motor kenceng banget, melawan bawa ayam lagi. Waduh, bawa ayam. Yang bener lu Den. Buset, kagak lihat emang lu tadi. Lah kagak. Lah, kok hati gua berasa kagak enak ya? Wah, jangan-jangan, jangan nih. Lah, gua ditinggal. Tuh kan bener piling gua. Yah, delah kagak disisain atu-atu acan ayam gua. Sampai telur-telurnya dibawa juga. Bener dah, gangster jelek bener mainnya, nyolong ayam. Lah, ayam lu pada kemana, Lai? Lu mau nanya apa mau ngeledek nih? Wah, kakak. Akhirnya lu ngerasain apa yang selama ini gua rasain, Lai. Kurba emang berlaku, Lai. Karma, Den, karma. Yah, delah. Malahan ayam baru mulai nelor lagi, diembat. Tega bener dah tuh gangster. Lu lihat lu, gangster, pembalasan si Tolai. Gua acak-acak sarang lu.